Mae'r dyn tywydd Owain Wyn Evans gyda'i wallt wedi liwio'n wyn a'n gwisgo siaced lliw eirin ac aer yn sefyll o flaen map tywydd yn rhoi diweddariad am y tywydd. Helo cariads, wel am wythnos i ddod yn ôl. Fel gafodd ei adrodd, mae'n ymddangos i bod ni yng nghanol rhywbeth eithaf anarferol. Felly, panau ych chi'n eistedd gatre yn 2052, neu efallai'n gwylio hwn yn ôl yn 2022. Noswaith dda. Beth yw'r gyfrinach, digon o eili hael, gobeithio fy mod i wedi hyneiddio'n dda? Wel, erbyn hyn, mae storm galwad wedi bod yn dominyddu'r newyddion, ac nid yw'n barod i gamu allan o'r golau to. Mae'r gwasanaeth tywydd wedi cyhoeddi rhybydd coch ar draws gogledd Cymru. Mae'r tywydd dros Fôr Iwerddon ar hyn o bryd yn peri pryder, ac mae'n edrych fel i fod ar y ffordd yn ôl. Mae'n dal i fod yn ansicr ac rydyn ni'n dal i'w ddatrys, ond ni ddylem synnu os fydd y storm drydanol yn dod yn ei hôl. Cyn cyrraedd ei hanterth, nos Sul, yn ardal Blaenau Ffestiniog. Byddaf yma dros y penwythnos hefyd a byddaf yn parhau i roi'r wybodaeth ddiweddara i chi. Nawr, wrth edrych ar dydd Sadwrn, wel, rwy'n ofni bod tywydd siomedig ar ei ffordd i gefnogwyr chwaraeon, gyda llawer o gemau'n cael ei gohirio fel cam rhagofalus. Mae'r lleoliadau awyr agored wedi chael un anodd adfer ar ôl gwres yr haf, ac mae'r cyfyngiadau dŵr a'r lleoliadau yn y llain llifogydd yn y de bellach yn cael eu curo wrth i'r tywydd gwlyb ddychwelyd. Ond, i rheini ohonoch chi sy'n edrych mlaen at gig hologram penblwydd y Manix yng Ngastell Caerdydd yr wythnos nesaf, wel, rydyn ni'n croesi ein bysedd ac byddai'n gwylio.